Елчӗк районӗнчи Шӑмалакра кӑҫал пӗрремӗш хут ял уявне йӗркеленӗ. Ҫак кун тӗлне нумай курӑмлӑ ӗҫ туса ирттернӗ. Пирӗн ӗҫтешсем вӗсемпе паллашрӗҫ тата уявра савӑнчӗҫ. Шӑмалака кӗнӗ ҫӗрте питӗ хитре укӑлча юпи вырнаҫнӑ. Яла кӗрекенсем, унтан салтака е инҫе ҫула тухса каякансем, туйра е юбилейре савӑнакансем ун умӗнче асӑнмалӑх ӳкерӗнме пултарнине палӑртаҫҫӗ ҫак илеме ӑсталанӑ Александр Усановпа Владислав Николаев. Шкул умӗнче иртсе каякан ватти-вӗтти «Ман юратнӑ Шӑмалак» паллӑна курса киленме пултарать. Лавкка патӗнче кивӗ сӑнӳкерчӗксенчен пухнӑ стенд та нумайӑшне тыткӑнлать. Фотосем ҫитменнипе ҫавӑнпа эпир юлашки вот шкултан ытларах пулчӗҫ ӗнтӗ пирӗн. Ҫавӑнпа та сирӗн ҫакне кура эсир хӑвӑр альбомӑрсене тӑрӑслетӗр те вот куратӑр малалла тӑсма пулать. Ҫитес ҫул эпир ӑна малалла тӑсӑпӑр, ҫӗнӗрех тӑвӑпӑр. Ҫавӑнпа та ан хӑрӑр, вӑл сӑн ӳкерсен ҫухалмасть, каяллах паратпӑр эпир. Зато кашни килекен кунта килсе пӑхать. Иккӗмӗш пилӗкҫуллӑх, Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденлӑ Слава, Свобода хуҫалӑхсен ертӳҫи пулнӑ, ялшӑн нумай ырӑ ӗҫ тунӑ Иван Денисов пурӑннӑ ҫурт ҫине вырнаҫтарнӑ асӑну хисеп хӑмине те уҫрӗҫ. Ҫак курӑмлӑ ӗҫсемпе ял халӑхне паллаштарсан пухӑннисем юрӑ-кӗвӗ тӗнчине лекрӗҫ. Мерчен фольклор ушкӑнӗ йӗркеленипе ӗлӗкхилле йывӑҫпа йывӑҫа хӑшкаса, вут кӑларса икӗ кӑвайт чӗртрӗҫ. Уява килнисем вут хапхи витӗр иртсе тасалчӗҫ, вӑйӑ картине тӑчӗҫ. Елчӗк район пуҫлӑхӗ Ираида Васильева тата район администраци пуҫлӑхӗ Николай Миллин хӗрӳ ӗҫҫи пулнине пӑхмасӑрах уява килнӗ. Вӗсем Шӑмалак ялӗн хисеплӗ ҫыннисене саламларӗҫ. Ку ята Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ Лидия Сидорова, районти библиотекарьсенчен пӗрремӗш чӑваш АССР тата РСФСР культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ пулнӑ Федор Чернов, Раҫҫей Федерацийӗн хисеплӗ машиностроителӗ Виталий Филиппов, Чӑваш Енри чи пӗрремӗш предпринимательсенчен пӗри Михаил Тарасов тивӗҫрӗҫ. Ял кунӗ тӗлне спорт ӑмӑртӑвӗсем валли лапамсемпе уйсем хатӗрленӗ. Лашасен чупӑвӗ куракансене тыткӑнларӗ. Футболла вылянӑ ҫӗре тӑватӑ ушкӑн хутшӑнчӗ. Авланнисемпе авланманнисем пӗр-пӗринчен мечӗк туртса илнине курма интереслӗ. Хӗрарӑмсем пушӑ шыв савӑтне инҫете ывӑтнӑ хушӑра пӗчӗккисем велосипедпа ӑмӑртрӗҫ. Юрласа е выляса ывӑннӑ хыҫҫӑн киле те каймалла мар. Кашни урам ӗҫме-ҫимепе йӑтӑнса тӑракан сӗтел хатӗрленӗ. Пухӑннисем малашне те ял уявне ирттермелли пирки каларӗҫ. Ниушлӗ эпир Шупашкарта ытти хуласенче пуракансем вот пин, 2000, 3000 пуҫтарса вот тӑван яла кӑштах пулӑшаймастпӑр. Эп ҫак шухӑшне ӗнтӗ кашнин чӗрине сами танккаса кӗртесшӗн. Ку уявӗ вӑл ҫумӗнче пулса пыракан япала вӑл. Вӑл тӗп мар. Вот ялшӑн япала тӑвасси. Вот ҫакӑ вӑл пирӗн тӗп тивӗҫ. Ял хастарӗсем ял уявне тивӗҫлӗ те ҫӳллӗ шайра ирттерсе ячӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах тепӗр ҫул мӗн-мӗн тумалли пирки те палӑртса хӑварчӗҫ. Вӗсем тӑрӑшнипе вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса лартнӑ палӑк ҫӗнелмелле, урамсенче ҫул сарӑлмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Олег Цыпленков.